Lamak bana baso udang model kini. Tinggi rumpuik ah. Jelasin lah, cek tu. Masadik ni. Apo sih nanti? Ya, lamak bana. Ini jangan gula masuak ni kan. Tak tontong kalamela jaguang, tagunda-gunda kacampuang basi. Tibo parentah kapalo kampuang, nan jando-jando suruah balaki. Tak tontong kalamela jaguang, tagunda-gunda kacampuang basi. Tibo parentah kapalo kampuang, nan bujang lapuak disuntik mati. Atu anak den kan yang partamo tu, bujang kan. Nah, kena suntik. Yo, tu kan ndak jo babini tu. Ah, di rumah ini jangan. Anaknya minta ke mana? Anaknya nak ong inongai rumah. Eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau kiro, Sul. Pak, ado modeko bantuak kau, kau sok seksi kau, Pak, deh. Dari Pincuran, mana, langsung aja. Oh. Oh, dari Pincuran kau. Ka manga kau? Ka mamintak teman, emangnya, eh? Kau kalau ka mamintak ka siko, kalau ka mambali ka kadai kau tu. Teman, ni nanu ningat, nenek. Kalau minta ningat, mamintak. Tukang ngetek dek minta mamintaknyo. Oh, iyo pulo dek kau mah. Ka kadai mamintak di tampa awak tu urang manggaleh kau nyo kan. Mamintak awak mah, iyo, Nek. Apo lah ambiak kateh surang apo lah. Ado lah kau ambiak, iyo ndak den tu. Ayo, awak ambiak lah, iyo. Ayolah. Heran den ka si Su ko. Hah? Pagi-pagi lah tibo tampek urang pai mamintak. Udah kak lah ka bantan putiah tu lah pai mamintak lo ka siko ko. Udi pagi den namo model tu nyo. Masih jatuh kat ni yo. Matunyo. Inun kaji nanyo. Tapi jan leh. Hah? Inun kaji no beko kan. Hah? Sakik jantuang ko jatuah beko ndak ado kawan inun itu. Jang. Alah, tibo lo gangguan pagi-pagi ko. Hah? Ndak ka sudah-sudah karajo dek bantuak leh ko, kalau ado tibo sinan ko. Ka manga kau? Bawa minyak bawa pulo inun dek ko ko. Tak ado inun bawa minyak tu. Mamasak juo alun inun itu. Tako sabuik pulo inun bawa minyak. Alah, bawa minyak pulo keceknyo. Ado nak mangecek badan ko bawa minyak tu. Ka manga kau pagi-pagi manjangak ka tampek den ko, manga kau pagi-pagi ko? Oh, ka manga kecek ko. Iko ah. Inun ka manyabik adi ko kan. Hah? Anak ka dibuek samba untuak urang manyabik tu, yo, Jai, yo? Oh, manyabik ko kini ka batanyo samba ko. Manga ka mambuek samba pulo kau? Hah? Kau bali nasi di kadai nasi tu, aku agiah sabungkuih surang lah salasai tu mah. Aku baleh lo ka suruah kini ko, ma takaja dek ko mambueknyo dek tu. Ari lah jam bara dek ko, ma takaja dek ko, leh ko sabanta leh urang ka makan siang leh ko. Ko nak mambuek lamo kalau mangecek samo si Nungko ko. Hah? Bali nasi ka kadai kecek den, pai ka balai lo kecek. Pai bali nasi ka kadai nasi non. Ha, bali nasi ka kadai nasi. Ko agiah sabungkuih sorang daripado mambuek samba pulo, batanak pulo kau. Balian ajo nasi sabungkuih sorang, ayo. Ha, ko agiah samo urang karajo tu. Ha, lah salasai nyo tu. Lah salasai. Ih. Oh, bali nasi ka kadai kecek ko. Inun sangko ko sudah lo, inun ka balai dulu tu. Kau kalau mangecek samo inun tu, ndak usah kau sok cantik pulo leh, Jah. Ha, kau baliak-baliak dulu, madiko cek mato kau kan. Ha, ndak ka cantik eh kau doh, ha? Inun ko labiah cantik dari kau leh. Ado lo kau sabuik sok cantik. Ha, di tangan ni kau ko. Nampak dek kau sabik ni kau ko. Ha? Iyolah, inun pulang dulu yo. Takuik inun caliak kau mangecek-ngecek sabik model itu tu. Dah lah kau, pai, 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 pai. Pai kau. Mak deh, laju dia banyak. Emosi si Jah tu pagi-pagi kan. Mungkin Pak Jah tu lu ngopi dek kalau naik tu mah. Dilawi tu den. Ancak inun karajoan lah si Jah tu kan. Tangguang-tangguang berang paja tu. Tahu biru dah, nah. Mari lah tadi, ah. Aponyo? Eh, di situ je paja. Bismillahirrahmanirrahim. Mangaja bana paja tapai ko. Lah masuak aia sek duang ni kali. Apo cito, apo cito?